Halo guys, hari ini kita akan membuat tutorial cara memasang sound effect di pivot animator guys. Nih, yang pertama-tama pasti kalian pasang buat animasinya dulu guys, baru kita pasang ya. Caranya kita harus set dulu kan. Kita pencet buat animasinya. Setelah itu ya guys, kita buat jadi akhir video, terus kita simpan di mana aja boleh. Kita akan simpan di kamera roll aja ya. Dan kita akan ketik apa ya? Oke, ini kita loh. Sekarang kita oke udah. Sekarang kita close, udahlah, nggak salah. Ini mana? Sekarang kita buka Google guys, buka Google. Setelah itu kita buka Canva, oke, canva.com. Pastikan kalian sudah login ya guys. Dan di sini banyak pilihannya guys, mau yang mana ya guys? Nah, kita akan buka yang ini guys. Ya, pastikan kalau salah guys. Bukan salah. Di sini guys ya, di sini. Terus kita pasang video yang tadi ya. Video yang tadi mana nih? Roll kamera. Nah, oke. Ya. Alphans. Mana di mana? Oh, iya. Oke, ini deh guys. Dan waduh, kita harus nunggu nih guys. Aduh, lama juga ini nunggunya. Aduh, mohon maaf kalau nunggunya lama. Woi, udahlah, kita coba yang lain aja dulu ya. Atau ya aku mau buat tutorial cara memakai Canva dulu ya, yang buat gak tahu Canva ya. Jadi di sini banyak gambar-gambar yang bisa dipasang di sini guys. Misalnya ini. Ada ini ya. Terus kita bisa besarkan, kecilkan. Nggak kelihatan juga sih. Terus kita bisa muter-muter. Dan kita bakal bisa kita hapus sih. Hapus ini. Kita juga bisa tulis di sini mau apa aja. Kita bisa hujan, dan di sini juga ada animasi GIF. GIF apa bukan ya? Langsung aja kita upload. Oh, ternyata udah ke download guys. Sekarang ini kita lanjut ke tutorialnya. Ini untuk apa ini? Oke, ini. Mohon maaf guys, ada suara. Aduh, mohon maaf ya guys, ada suara. Jadi di sini kita bisa pasang ya, dan tim-timnya juga bisa dipilih. Kalau nggak ada minyak batu, pakai ini. Kalau udah, dan kita coba play. Tapi abang lihat kok langsung sampai di sini di sini kita bisa pasang efek ya, sound effect gitu. Caranya kita tetap di sini, terus kita pencet audio, kita tinggal klik upload media, terus kalian tinggal pilih deh mau sound effect yang mana. Nih yang One Punch Man. Coba ya.
Aduh, macam mana pula nih? Pak, geser. Pak. Wah, nih udah bisa nih guys. Dan ternyata bisa guys. Dan kita tinggal kecilkan. Tidak jadi. Dan ini kita jadi guys, terus ya kita pasang judul lah. Namanya tes. Gede pula. Selesai. Nah, ini udah guys ya. Kita enter. Terus kita klik share, terus kita klik download dan kita tinggal download deh. Ini juga. Nah, jadi tes selesai nih guys. Ya, jadi kita buka file yang tadi, yang tadi pula. Yang kita belum kasih sound itu kita buka guys. Jadi mana ya tadi? Oh, ini nih. Jadi awalnya ini tuh gak ada kan guys, gak ada efeknya kan. Abis ini di download, kita coba lihat ya guys. Mantap guys. Jadi tinggal kalian set deh guys, dan kita bisa upload ke YouTube ya guys. Dan itulah tutorial cara memasang sound effect pada video pivot animator guys. Dan itulah tutorialnya sudah saya sampaikan, dan bye bye.